hal-hal yang baik, dan hidup ini diberi tugas untuk menjadi orang yang baik, sampai nanti mati pun mati dalam keadaan yang baik. Ketika menghadap Allah juga harus dalam keadaan yang baik. Pada dasarnya itu. Nah wes gak kakean ngomong ya. Dalam bahasa agama baik itu disebut dengan istilah sholih. Sholih ritual, sholih sosial. Ngerti tak gak dijak ngomong model ngene. Ayo ngomongi wong sing IQ-ne rendah ya kudu menyesuaikan. Mbuh. Ngene tak baleni. Lah aku ngomong model ngene iki sampean paham tak gak? Ya wes. Sholih ritual sekaligus sholih sosial. Ini harus dua-duanya. Harus komplit. Ndak boleh timpang. Gak oleh pincang. Ndak boleh ditinggalkan salah satunya. Sholih ritual saja tanpa didukung dengan sholih sosial yang baik tidak cukup. Belum dikatakan sholih, belum bisa jadi manusia baik. Atau sebaliknya, sholih sosial tanpa ditunjang dengan sholih ritual yang baik tidak cukup. Sholih ritual itu yang berkaitan dengan hubungan langsung kepada Allah melalui jalur ibadah mahdhah. Ya kayak sholat, kayak puasa, baca Al-Quran, kayak gini mau sholawatan, ngaji, barang ini dalam rangka untuk meraih sholih ritual. Nah, sholih sosial itu tersalur melalui interaksi. Lah gak ngerti, krungumu mesti terasi. Melalui jalur muamalah, ibadah sosial. Niki sing elekmu ndek kene iki. Lah ngaku wae ta, lah gak ngono sampean gak kira manggon nang kene. Lah ngono lho, cek cepet urusane, wis enak jujur nae. Ya mungkin ada sebagian yang salah tangkep. Sing endi ya? Sing salah tangkep. Oh gak ono iki. Niki ancane bajingan kabeh kok. Lah sing gak trimo maju mrene. Aku ijen musung sakmene kae mesti kalah aku. Ngene. Lagi nek kepala rutan rangira wani model ngomong kaya aku ngene iki. Pengen dikeruyuk sak pirang-pirang. Lah nek aku sing ngomong gak kira wani wong masih ngene iki sik tetep dikualat sik an. Karena saya yakin di batukmu itu ada kebaikan. Nah, iki sing arep tak jukuk iki. Makane sering-sering ngundang aku, Pak. Pokoknya lek sering ngundang aku model ngene-ngene iki waras kabeh. Syaratnya situ sumbut. Pokok sumbut ya berangkat. Loh, sumbut itu artinya apa? Pikirmu lah duit ngono to. Artinya sesuai sing dijak ngaji ya semangat, saya juga ada waktu, ada hasilnya. Itu namanya sumbut. Pikiranmu duit ngono to. Pancen bajingan nih pikirane wis ngono ae. Saman jangan negatif thinking. Ojo suudzon. Dipikir kiai ustadz itu materialis gitu. Mbok anggap kiai ku nek karo duit terus moh ngono ta. Yo arep kok. Lah ini kalau dua-duanya harmonis, terjalin dengan baik, hablum minallah itu ibadah ritual, hablum minan nas itu ibadah sosial. Ini yang akan jadi orang yang mulia, terhormat, dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tak kasih contoh.
orang-orang yang betul-betul terhormat di kalangan manusia, dimuliakan Allah, itu pasti solihnya komplit. Ya solih ritual, ya solih sosial. Contoh, Panglima Besar Jenderal Sudirman, pahlawan nasional, pejuang kemerdekaan. Beliau luar biasa, hebat. Jenderal Sudirman itu top. Selama mimpin perang melawan penjajah, mulai merebut kemerdekaan sampai mempertahankan kemerdekaan, Jenderal Sudirman itu enggak pernah ketangkep sama penjajah, enggak pernah ditangkap Belanda, enggak pernah ketangkep Jepang, enggak pernah ketangkep sekutu, enggak pernah dibuang, enggak pernah diasingkan, enggak pernah dipenjara. Perang dikepung sama penjajah, hampir ketangkep, lolos. Oh, setiap meh ketangkep lolos. Iki rata dudono rahasiane, soalnya mesti engko mbok tiru potonganmu. Bahaya lek potonganmu duwe ilmu ngene iki, jelas bahaya. Lha sampean ora patek sakti yo nyolong pitik kecekel. Maling ketengan. Kone ku lek gorong pinter aja dadi maling dhisik. Maling mesisan oleh 10 triliun. Maling ini wis duwe seragam sing lengkap, pangkate dukur dadi maling. Nyolong terima nyolong pitik. Penggaweanmu lak nyolong ayam, ngono iku to. Halo. Ya ana sing judi ketangkep barang ngono. Ya ana sing gara-gara sabu ngene barang. Mau sampai saiki durung waras telere raimu iku. Halo. Halo. Mohon maaf bakal lapas hajur ya wis wong-wong iki. Mesti santak gembukane ndok kene. Ngene. Wis rungokno ta? Jenderal Sudirman itu sakti. Ya. Mulia, iya. Terhormat, iya. Luar biasa, iya. Ternyata usut punya usut, beliau punya jimat. Wah, mesti kepingin nih. Apa jimatnya Jenderal Sudirman sehingga beliau begitu hebat? Tutuake bro. Akeh jarene. Ngene. Lha iku mesti ana sing ngrasani. Iku kiai ini yo gawe akeh iku lang. Iki duduk jimat. Satu, saya itu memang suka keindahan. Jadi mulai dulu kalau tahu kaset-kaset ceramah saya mulai tahun 2007, 2008. Iku aku yang gawe akeh, pancen aku seneng akeh ket biyen. Yang kedua, sunnah Rasul. Kanjeng Nabi Rasulullah itu juga pakai cincin. Cuma yo driji limo yo siji ae aja tinggone kabeh. Ante sing tak gawe yo apik. Ha kaya pekmu. Koral dilus. Ono aja nggarai ta? Lah wis. Ini Allahumma sholli ala Muhammad. Enak Pak Kusnan mbina kroco-kroco ini model kaya ngene iki enak. Masih ditautuki gak kira mangkel. Gak kira mangkel. Angel golek ustad model ngene iki angel. Mangkane yo larang. Loh, orang-orang yang model kayak gini langsung didoi Al-Quran surat kesekian ayat kesekian mendal. Iso-iso ustadnya dilokno, ustad gendeng yang ngono barang. Tapi lek macak podo gendenge ngene iki kan dia merasa bahwa saya juga bagian dari mereka, ngono lho. Carane ngene, membaur ngene iki. Wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Jimate Jenderal Sudirman itu 3. Yang pertama, beliau itu daimul wudu.
mengabadikan wudu, bahasa Jawanya ngelanggengno wudu, ndak pernah batal. Pokoknya setiap batal langsung wudu, habis kencing ya langsung wudu, tut wudu, tit wudu, tet wudu, pret wudu, brot wudu. Loh kan yo beda-beda suaranya, tergantung ukuran bokong. Semakin besar bokong ya semakin gede volume entut. Yo mbo kok ngono. Kalau bokongnya kecil tipis, nah suaranya yo cilik. Tit ngono kok. Tapi lho bokongnya gawedhe kandel yo beda. Wes ta rungokno. Beliau Jenderal Sudirman itu ndak pernah batal wudunya. Setiap batal langsung wudu. Pokoknya angger batal langsung wudu. Mau tidur wudu beliau. Jadi tidur dalam keadaan suci dari hadas. Begitu bangun wudu. Subhanallah, emang wudu itu rahmatnya Allah. Orang yang punya wudu ditemani malaikat. Tapi kalau nggak punya wudu, apalagi nggak pernah wudu, ditemani setan kayak rupamu itu. Loh kok gak kena gimana toh? Orang kalau punya wudu itu dijaga malaikat. Sama nek gak percaya coba kate nyolong wudu dhisik engko lak gak sida. Kok sampean winginane nyolong iku tepak gak duwe wudu kok. Lho kok masak dikandani? Itu loh. Wes. Wajah kalau kesiram air wudu itu dibarengi rahmatnya Allah, air wudu itu dijadikan malaikat sama Allah. Maka sunahnya habis wudu kan nggak boleh, jangan dielapi, jarkan saja. Dijarno lho, melu-melu ayo. Malaikat kok diusap-usap gitu loh. Biarkan saja, itu air wudu itu malaikat, dan air wudu itu menjadikan ghurran muhajjalin, bukan hanya besok di akhirat, cerah cemerlangnya di dunia juga. Wajah yang sering dibasuh air wudu jelas beda dengan wajah yang nggak pernah terbasuh air wudu. Kalau nggak pernah terbasuh air wudu itu meskipun ganteng cantik itu modelnya ya apa ya? Nah betul modelnya ngono. Nggak ada cahayanya, nggak ada nurnya, modelnya ku belenek ngono nyawang. Tapi kalau sering terbasuh air wudu itu mengandung aura, meskipun hitam. Ya contohnya saya. Ndak, subhanallah. Ini, wes, perempuan itu juga gitu. Kalau kepengen cantik sebenarnya nggak perlu macam-macam make up. Karena kecantikan itu sumbernya dari dalam, inner beauty. Oh, bajingan nih lo ngomong betul. Bukan outer beauty. Lah kadang-kadang mohon maaf, banyak perempuan yang salah. Kepengen cantik itu raine didempul, alisnya dikerek, resi bersih diganti buntutnya kalau jengking. Nggak tahu apa. Teknologi kecantikan ini sekarang kan macam-macam. Ada yang pasang wis mbuh apa ae jenenge ngono iku. Ada lagi nyambung rambut, bahasa Inggrisnya hair extension gitu. Lah kok kowe gak kira iso ngomong ngono ku. Ada lagi menyambung bulu mata. Bulu mataku bahasa Inggrisnya aidep. Iki dibikin jentit gitu kayak kepiting. Kadang nggak mau kalah sambung sampai 3 meter. Ndak, wudu, biasakan wudu, berbanyak baca Al-Quran, berbanyak baca sholawat. Ini akan mempercantik zahir batin. Panglima Besar Jenderal Sudirman itu langgeng wudu, nggak pernah batal wudu. Subhanallah. Yang kedua, Jenderal Sudirman itu, ini bukti ya, bukti kalau beliau daimul wudu itu diantaranya ketika napak tilas perjalanan
Jenderal Sudirman, napak tilas perjuangan Jenderal Sudirman itu di setiap titik, di setiap tempat yang pernah disinggahi oleh Jenderal Sudirman itu ada tempat wudhu, wadah air untuk wudhu yang terbuat dari tanah. Itu bahasa Indonesianya saya nggak tahu jujur, tapi kalau bahasa agak Inggrisnya saya tahu, namanya the padasan. Itu mohon maaf Pak Nadif, mohon maaf ngadepi ngene-ngene nggo bahasa temen-temen yo gak ono gaene kok. Wis ngajine model ngene iki ae. Sing penting kan mereka paham. Nah wis. Ada itu sampai sekarang setiap titik yang pernah disinggahi Jenderal Sudirman itu pasti ada tempat air untuk wudhu beliau. Memang beliau seperti itu. Terus yang kedua jimatnya apa? Jenderal Sudirman selalu sholat di awal waktu. Ini yang sulit ditiru. Saya ngomong dewi gurung karwan iso niru. Loh bener. Begitu masuk waktu sholat segera laksanakan itu sholat. Sekalipun dalam keadaan perang berkecamuk. Beliau betul-betul menjaga sholatnya. Dan sholatnya mutu dan kualitas. Jadi kadang-kadang seperti itu. On kurung azan iso murang-muring barang. Meso kadang-kadang kurung azan. Yo gak usah tak tirokno mosok aku kokon meso. Kate maling kurung azan. Nah sampean yo gak peduli kok. Ini kadang-kadang udah nggak mau ngejawab azan, terus nggak sholat. Sholatnya aku modelnya ditunda-tunda. Udah nanti aja sholatnya, waktunya masih panjang. Engko ae sholatnya, engko ae terus. Akhirnya nggak sholat. Sekali sholat digabung jadi siji. Sholli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya. Oplosan lillahi ta'ala. Sholat barang dioplos. Yang ketiga, Jenderal Sudirman itu sosialnya juga tinggi. Yang dua tadi kan hablum minallah, ngelanggengno wudu, sholat di awal waktu, itu kan hablum minallah, betul? Betul, sampean gak ngerti ya wis ngomong betul ngono lho. Urusane cek cepet tak baleni, betul? Nah, cek kita goblokmu. Jadi yang ketiga ini hablum minannas, luar biasa. Beliau sosialnya tinggi. Setiap singgah untuk beristirahat di satu kampung atau desa, masih ada sisa perbekalan, sisa bahan makanan. Padahal ini bekal untuk perang loh ini. Jenderal Sudirman selalu kasih instruksi ke anak buahnya. Ini sisa-sisa bahan makanan bagikan ke warga sekitar sini yang miskin. Subhanallah. Padahal itu untuk bekal perang, disuruh bagi ke warga desa yang miskin. Luar biasa. Pantas kalau beliau dihormati, dihargai, dikenang, diteruskan perjuangannya. Nama beliau abadi, dijadikan monumen, bahkan dijadikan nama-nama jalan. Hampir tiap kota di negeri ini ada jalan protokol, jalan utama yang pakai nama beliau, Jalan Jenderal Sudirman. Jenengmu digawe jenenge got kok gak payu. Saya lumayan jenengku ditulis do kene payu. Subhanallah. Lagi tak kasih contoh. Yo biar dicontoh gitu loh, biar sampean tiru. Sampean lah kepengin tobat ah. Oh, nggih bawanter iki temenan tak gak. Ngene. Allahu yarham Gus Dur Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Beliau adalah Presiden Republik Indonesia yang ke sama nih wong Indonesia atau wong Afrika. Gus Dur itu Presiden RI yang keempat. Beliau luar biasa hebat, lepas dari secara fisik ada keterbatasan. Beliau mohon maaf secara fisik matanya, mata zahirnya nggak bisa melihat, tapi mata hati dan mata batinnya tajam. Emang nggak bisa melihat beliau. Makanya waktu beliau jadi presiden itu banyak yang demo ngawur. Aku murang-muring aku ngrungu. Kowe mau ngawur, Gus Dur mundur, Gus Dur mundur, rasane ati bathukmu atos. Jangankan mundur, wong maju ae nuntun kok dikon mundur.
Wong wis ngawur tok wong-wong. Atiku lara iku. Sakit aku. Demo ngawur ngomongnya. Beliau luar biasa. Beliau Gus Dur sudah wafat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi tak kasih tahu jenengan semua, tak kasih tahu. Yang ziarah ke pesariannya Gus Dur, yang ziarah ke makamnya Gus Dur, tiap hari tidak pernah kurang dari 3.000 jamaah. Bendino. Saya dapat informasi dari teman-teman, rombongan-rombongan bus peziarah ke makamnya Gus Dur, tiap hari nggak pernah kurang dari 70 sampai 80 bus. Bendino. Lah sampean-sampean ki solek wis mati, kira-kira sing ziarah nang kuburanmu ana pirang gledekan? Satu saya gak kebek. Anakmu gorong karuan gelem ora kuburanmu. Ngapun nang kuburane bapak bajingan. Ampun yo ben. Muga-muga ampun temen ngon. Makanya pantas tiap tahun di haul Kiai Haji Abdurrahman Wahid, haul Kiai sapa, ana hole maling. Aku ceramah yang mono yamene gorong tahu diundang pengajian umum dalam rangka peringatan haul maling terkenal. Ajur yo ben kok. Iki padahal sik maling cili-cili. Durung maling gede-gede. Kapan-kapan tak garapi sisan maling gede-gede. Nah, anjen penggaweanku ngene iki. Aku ndak ngurus ngaji ndek endi, ngajiku ya model ngene iki. Saya siap resiko kok. Umpama gak diundang neh nduk kene, golek nggon liyane. Apa bingung. Tapi ya rata-rata yang pernah ngundang saya itu mesti ketagihan. Maling ile ketagihan ngrungokno omonganku. Aku dhewe heran kok kadang-kadang. Allahumma sholli ala Muhammad. Gus Dur kok begitu hebat? Coba, padahal sudah wafat loh. Hebat. Zaman tak kandani. Gus Dur itu ibadahnya ke Allah biasa. Biasa. Saya tahu sendiri. Gus Dur kalau ibadah ke Allah biasa. Gus Dur itu kalau sholat subuh cuma 2 rakaat. Kok diguyu tuh? Ada yang salah dengan kata-kata saya? Lah iya. Gus Dur itu kalau sholat maghrib ya cuma 3 rakaat. Podo karo sampean. Nggih. Gak sholat bareng nyaut nggih kono. Subhanallah. Tapi kok begitu hebat beliau? Apa? Di antara faktor penyebabnya, hidupnya digunakan untuk khidmah, melayani umat, melayani masyarakat, sampai kepentingan pribadinya kalah, kepentingan sendirinya kalah demi masyarakat, sehingga Allah menanamkan rasa cinta di hati umat. Kenapa beliau dicintai umat? Karena beliau mencintai umat. Ini penting untuk pemimpin-pemimpin. Pemimpin itu kalau kepingin dicintai rakyat, rumusnya sederhana. Asal pemimpin mencintai rakyat, maka pasti rakyat akan cinta sama pemimpinnya. Muga-muga Pak Kusnan ngrungokno iki. Gampang, kata orang Jawa gini, pokok isok dadi gula mesti dirubung semut. Nek dadi tembelek ya dirubung laler. Makanya saya kalau ngaji ning jaba ya tepak ono ya calon-calon DPR, calon-calon bupati, calon gubernur, sebenarnya mudah untuk menarik simpati masyarakat, itu mudah. Apa yang keluar dari hati pasti akan masuk dan diterima hati. Ngono. Artinya apa? Bersihkan hatinya, luruskan niatnya. Kalau memang benar-benar niatnya baik, pasti otomatis rakyat akan senang. Nggak usah pakai keluar-keluar saudara-saudara. Mari kita berjuang bersama-sama saudara-saudara.
Saya berjanji kalau sampai menang dan terpilih akan membela kepentingan rakyat kecil, saudara-saudara. Wong saiki lho diomongi ngono pret. Malah kadang ngono gede-gedenan masang gambar baliho di pinggir-pinggir rembong. Manuk gak uman dalan ngono. Setiap kate mabur nobro gambare calon-calon ngono iku. Ana calon wedok masang foto gak iso gawe kata-kata. Posone pasang ambek mengengeh. Tulisane keliru. Coblos saya sudah terbukti rasanya. Sembuh. Wes. Nah, lepas dari ya terus tapi tolong sing rumangsa gak melu nyangoni gak adek cerewet. Karing rungokno rewel. Ngene. Beliau wali atau bukan ya wallahu a'lam. Karena la ya'riful wali illal wali. Tidak ada yang tahu hakikatnya wali kecuali sesama walinya dan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang datang di hadapan saya ini juga wali tapi wali murid. Ya munggah didik ya wali nikah. Katanya nyalon wali kota potong ngamur akhirnya gabut duit. Tapi setidaknya ya punya karakternya wali lah. Nah, gampang-gampang ukuran kewalian itu diantaranya dilihat dari perilakunya kepada Allah dan perilakunya kepada sesama. Jadi gak gampang-gampang. Saya jadi ingat tahu ono sing ngomong doa aku ngene. Ten mriku niku wonten wali. Aku penasaran, akhirnya tak takoni. Lah sampean kok weruh lek iku wali? Nggih. Kabare ngono. Dekne iku iso salat ndek dukure godhong gedang. Langsung tak jawab, "Ya iku wali codot iku aku." Umpene iso salat ditukure godhong gedang terus wali ngono ta. Cek gampange ya lek pemain sirkus. Ya lek pesulap. Memang wali itu punya karomah, punya keistimewaan. Tapi nek urusan ibadah tetap prosedure podo karo Kanjeng Nabi, ndak menyimpang dari apa yang telah digariskan Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Tetap nurut Kanjeng Nabi. Rasulullah itu kalau sholat ya ndak aneh-aneh. Rasulullah itu kalau sholat ya di masjid, di musola, di rumah. Saya itu belum pernah kok baca hadis yang bunyinya ketika Rasulullah sholat di atas godong gedang. Ya sholatnya ya seperti yang dituntunkan kepada kita, ndak harus aneh-aneh. Wanggitmu wali terus aneh-aneh, pengen dadi wali terus jenggote diingut tau wawa kaya iku. Halo. Rumahmu ta? Wali murid. Halo. Aman rungokno ta? Rasulullah itu hidupnya juga proporsional, ideal. Ini untuk kita contoh. Memang Rasulullah itu kan teladan. Beliau memberikan keteladanan yang super, keteladanan yang prima dalam seluruh aspek kehidupan. Rasulullah hidupnya proporsional, ideal. Wayahe ibadah yo ibadah, wayahe sembayang yo sembayang. Ayo jawaban yo. Wayahe salat yo, wayahe ngaji yo, wayahe wiridan yo, wayahe nyambut gawe yo, wayahe mangan yo, wayahe turu yo. Ngono. Demikian pula ketika malam hari Rasulullah membagi waktu hidupnya itu jadi 3. Ndak kok terus nang Gusti Allah tok ndak. Sulusun li ahli, yang sepertiga malam awal untuk keluarga, untuk istri, untuk anak, untuk cucu, bercengkrama dengan keluarga. Karena keluarga juga butuh perhatian, butuh kasih sayang. Wa sulusun li nafsi, yang sepertiga malam berikutnya untuk pribadinya, untuk istirahat, untuk tidur. Wa sulusun li rabbih, yang sepertiga malam akhir untuk Tuhannya, untuk bercinta, bermesraan dengan Allah Subhanahu wa taala di sepertiga malam yang terakhir.
Jadi orang yang bener itu gak kok terus wis Gusti Allah tok sing dipikir. Terus gak ngurus donya, gak ngurus keluarga. Ndak seperti itu. Islam gak mengajarkan seperti itu. Wah gitu muter tasbih ayo. Wiridan tasbih diputer ambek wiridan Sulawesi Sumiyati Sulastri terus ndak gelem kerja, ndak gelem nyambut gawe. Ndak, kalau makam kita ndak boleh seperti itu. Ono wong nang modele ngono. Insyaallah ya kaliren. Halo. Saman rungokno ta? Memang prioritas ibadah itu sesuai profesi. Yang prioritas, saman ngerti tak prioritas ini? Krungumu ya potas ngono. Sembuh mbuh ngomongi wong ngene iki angel kok. Sing dipentingno lho, ibadah sing difokus piye ya ngomong iki. Sing dipenno sing di inti ibadahnya sampean ku ndek kono ngono lho maksudnya. Itu sesuai makam, sesuai bidang, sesuai profesi. Gampangane sesuai profesi. Tak kei contoh, lek pedagang prioritas ibadahnya yo dodolan, jualan yang jujur. Itu yang menghasilkan pahala besar, menghasilkan keuntungan besar. Dunia akhiratnya dapat. Ini yang prioritas di samping ibadah-ibadah yang lain, tapi tetap ada prioritas. Kalau guru, prioritas ibadahnya apa? Yang ngajar murid-muridnya, ngekei ilmu untuk murid-muridnya. Murid prioritas ibadahnya apa? Belajar yang sungguh-sungguh. Tukang syuting, iko barang. Prioritas ibadahnya apa? Ngintip. Nginceng lo nginceng. Ya cuma lek ngintip ya sing rata, Bro. Kadang ono tukang syuting gak tepak yo. Nyuting tepak wong ayu disuwik-suwikno. Sing disote ngayu gawedeno andeng-andenge lo ketok tak pola-polae lambe ku ketok kabeh tapi lek sing disoting wong tuwa diliwati sret pokoke lek tukang syuting modele ngono tak dongakno mripate timbilin kiwa tengen ngisor ndukur mangane sing rata aja aku tok ae sing disoting. Ada prioritas itu ada. Petani yo nggarap sawah iku. Wong tua prioritas ibadah didik anak. Kalau ustad tukang ya prioritas ibadahnya mulang ngaji. Mulang ngaji murid-muridnya mulai mengenalkan baca tulis huruf-huruf Al-Qur'an itu. Alif fathah, alif kasra, alif dhamma u. Lah ngono sing banter. Ba fathah, ba kasra, ba dhamma bu. Banter ya, alif ya sukun fathah ai lam fa sukun fathah laf ya dhamma yu. I love you. Ustaz kok. Alif ya sukun fathah ai mem sin sukun kasrah mis ya dhamma yu. Lah ngono iki. Ini prioritas ibadah. Nah, sipir-sipir iki prioritas ibadah yang jaga potonganmu ngene iki. Aja sampai ucul. Iku ganjarane gede, Bro. Aja sampai ucul. Ingon-ingon model ngene iki. Mohon maaf. Halo. Lah kalau kiai ya prioritas ibadah yang wiridan. Loh iya dong, kiai yo. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim. Kok ramil gak ate, langsung Qadim. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim. Langsung Qadim kok. Lapo kok ramil barang. Pas kok ramile iri, aku gak ate disebut ya. Iku gak masuk Asmaul Husna. Langsung Qadim. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Prioritas ibadah kiai wiridan. Iya. Ngono.
Ya Allah ya Rahim, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir ngono. Ah suwe-suwe engko ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana dana. Ya apa bangun masjid kentekan semen. Ayo butuh dana, ya dana ya dana ya dana ya dana. Rungokno. Tentara prioritas ibadah menjaga kedaulatan negeri, menjaga keutuhan NKRI dari rongrongan dan serangan musuh yang akan menghancurkan negeri. Polisi, nah, prioritas ibadah yo Kamtipmas karo nyekeli potong ngamu ngene. Gak usah guyu wong ancene ngono temen kok. Makane aku pesen kon meneh wis metu dolen nang omahku ya. Tak gecek ndak semua. Ya maksudnya tak kobloke sik dadi waras temenan ngono lho. Ajak zikir, dikasih solusi, dikasih motivasi, dikasih ngono. Gratis gak ada yang bayar. Nanti mau nuturi dapuramu ngono iku. Endi omahe jare? Kok niku gak tau ngrungokno pengajian lho. Mangkane mlebu ndok kene. Wes. Wis takon, endi omahe? Aja sudono kok dirampokmu karo dene. Mangkane gak disudono. Srengokno. Wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamtipmas, keamanan ketertiban masyarakat. Yo. Meminimalisir tindak pidana, tindak kriminal meniku. Nah pejabat prioritas ibadah yo tanda tangan karo setempel itu. Pengajuan remisi. Yo betul-betul potong ngamu. Mlebu sik rong wulan njaluk remisi. Yo berkelakuan baik. Iku sing garakno cepet oleh remisi ku kelakuanmu ku sing apik. Lah aku janji lek wis metu aja kumat maneh. Awas kon, konangan aku kumat maneh tak gasak kon. Temen tak wis temen. Tak titeni makane tak pentelengi situk-situk raine aku cek weruh. Kapan-kapan aku lek wis sampean metu, mau tarik ketemu ning ngene tahanan to. Sapa ngerti meneh dadi kiai kon. Ini diamini malaikat. Aku sering ngomong loh. Jadi belum tentu orang-orang yang berpenampilan seperti ini dalam pandangan Allah lebih jelek daripada orang-orang yang berpenampilan seperti ini. Bener. Bahkan dalam bahasa simpel saya sering saya istilahkan mantan bajingan itu jauh lebih baik daripada mantan kiai. Oh no. Kenapa? Mantan kiai ada harapan, mantan bajingan tuh ada harapan jadi kiai. Tapi lek mantan kiai gak ketepaan jadi cangkemmu ya sing ngomong ya. Nah, aku gak melu-melu. Jadi kalau pejabat ya prioritas ibadah ya tanda tangan sampai stempel itu. Tanda tangan eret-eret stempel cetok. Itu prioritas ibadahnya. Misal kok ada proposal pembangunan masjid, pembangunan pesantren, ya ndak usah banyak pertimbangan lah. Apa ini? Proposal Bapak. Apa? Bangunan masjid, bangunan pesantren. Pulpen, eret-eret cetok, stempel cetok. Wes, ini insyaallah jabatannya barokah. Ojo kok dadi pejabat dikai proposal. Apa bangunan pesantren. Iya tak tanda tangani, tapi golek cair ya aku 20%. Ini pejabat yang lebih bajingan daripada bajingan. Oh no. Menenge Pak tenang ae se. Lho ngene-ngene iki lho kapan senenge nek gak wayah ngene iki. Dhek iku senenge nek tepak ngene iki tok. Syukur-syukur yang kaya kepala rutan Pak Kusnan anu pengajuan proposal. Apa iki? Ya, alhamdulillah Pak saya sudah bebas. Terus ini saya alhamdulillah dari pembinaan selama di rutan ini saya alhamdulillah Pak sekarang saya diserahi musola.
Ngono misale ngajukan proposal, dilihat proposalan. Ya wis cepet, tanda tangani eret delok. Berapa ini dananya yang diajukan? Ya 50 juta. Cukup ta nggih musala 50 juta. Ya wis ndak cukup, engko tak tambahi 1 juta. Lah ngono. Lho lek Pak Kusnan gelem ngono, insyaallah bangkrut. Jadi loh itu yang prioritas. Ini loh jamaah sekalian, dulur-dulurku. Ngene, waduh panas. Ngene, sing iso ndadekno wong bener, soleh itu modalnya bener. Iki kok dadi wong sing mulya. Lah orang yang paling mulia itu yang gimana? Takwa. Takwa ini yang menjadikan orang bener. Saya ulang, yang bikin orang jadi bener itu takwa. Kalau ilmu cuma bisa menjadikan orang itu pinter. Dengono. Hui. Awas tak catet gak oleh remisi kon. Apaan rame ayo. Pengajuan remisi ditolak. Lah, kene wis mlebu ndok kene iki lho sing mbok arep-arep lak remisi ku tok to. Oh, wis potong ngamu. Wis ngene. Muga-muga aku gak katut gendeng, muga-muga. Jamaah sekalian, dulur-dulurku, gini ya. Lek iso dadi wong urip iku ya pinter, ya bener, ya bener, ya pinter. Tapi untuk bisa mencapai bener dan pinter dan bener sulit. Nah, ini ada dalil hubungan antara pinter dengan bener. Tolong ditirukan sama-sama. Yang mau menirukan dalil yang saya baca ini, saya doakan mudah-mudahan cepat dapat remisi dan cepat dapat hidayah. Rungokno. Saya doakan yang mau menirukan dalil yang saya baca ini mudah-mudahan rezekinya lancar. Nah, minimal gampang gelek utangan. Lha iku lah paling penting kanggo sampean. Sampeyan metu teko kene gelek utangan repot yo bingung sampean. Soale sampean iki saiki ndek masyarakat gak pati dipercaya wisan. Lah untuk mengembalikan kepercayaan masyarakat niku yo angel. Nggih napa mboten? Oh, alhamdulillah jujur. Makanya tak dongakno, gampang urusane karo masyarakat. Mosok gawe stempel, wah aku wis tau digawe ngaji karo Anwar Zahid. Nah, ngono tobat temenanan aku iki. Telok, bathukku wis ana stempele. Tobat. Yo, bathuke cek ketok ireng lho cek pantes. Mene sak gorenge metu tatap-tatapno cagak dhisik. Halo. Aman rungokno. Iki sampean cek ngerti hubungannya antara pinter dengan bener. Ditirukan sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa kullu pinterin beneran walaisa kullu benerin pinteran. Gak kabeh wong pinter iku bener lan gak kabeh wong bener iku pinter. Akeh wong pinter sing gak bener lan akeh wong bener sing gak pinter. Tapi timbang dadi wong pinter sing gak bener luwe becik dadi wong bener masih yo gak pinter. Soale minterno wong bener iku luwe gampang tinimbang benerno wong pinter. Bingung ya wis. Aku ae bingung kok. Apa maneh sampean? Loh, tapi saya bertanggung jawab dengan statement saya ini. Lek ana sing kate bantah, aku siap kok dijak argumentasi. Mas yo bathuk ireng gak kira kalah aku.
Ayo, aku mau lah ngomong ini sih. Laisa kullu pinterin beneran. Ya sorry, aku pakai dalil kayak gini. Soalnya tak tuh ono dalil ayat Quran, potonganmu gak kira paham. Gak ono gaene ngetuki dalil. Ngene duwi Qul sallallahu alaihi wasallam, yo tambah longo. Ngaji karo ngene-ngene gak perlu, kakean dalil iki gak perlu. Dikai pengertian-pengertian yang mengarahkan pikiran dan hati mereka jadi positif. Ngono ae, motivasi yang paling penting. Ya, lebih-lebih pakai gaya yang model friendly kaya ngene iki. Ngono carane. Kewereng yo mendal kabeh, mari dijak ngaji malah meso-meso barang ngono. Wong potongan ngene-ngene iki. Nek aku karakter ngene iki sapal aku wisan. Sarapanku bendino wisan. Nanti mau ngadepi potonganmu, ngadepi narapidana Nusa Kambangan yang penggaweanku kok. Nanti mau potonganmu, oh, bajingan kelas teri. Wis tarungono ta? Ngono gayane gambare tato. Wetenge gambar bom. Kelek gambare granat. Anggitmu polisi wedi karo tatomu. Wis gak tau wepak kene. Bathoke gambare pedang bersilang ngene. Mbuh wis. Iki ngene, artine ngene, Bro, sampean rungokno. Lho ngene iki lho, Pak. Gak gelem mari arek-arek dijak ngaji. Soale ngajine enak. Mencoba dikai ustaz sing serius metenteng. 10 menit wis diobraki ustaze kan. Kowe nang wis, nang mulih lah ngono. Mau ngadepi ngene-ngene. Tapi lek aku gak kira gelem mari arek-arek ngene iki. Makanya sering-sering undang saya. Dijamin warga binaan sini akan jadi warga binaan terbaik di seluruh Jawa Timur. Oh no. Nah, nek warga binaan ini jadi terbaik, lah kepala rutane gak munggah pangkate. Gak kira rugi, Bro. Ngene. Yuk kepala rutan ya perlu dibina gitu. Lo kadang malah jadi pemasok sabu-sabu. Kasusnya wis akeh di negeri ini, banyak kasus seperti itu. Aku wis nyekel model ngono, wis nyekel kabeh aku. Kepala rutan yang do kedonyan iki lak ngono. Malah menjembatani peredaran narkotika ning lembaga pemasyarakatan. Ono sing model ngono iku. Tapi lek iki gak iku. Gak. Sing tepuk tangannya tahu oleh sabu-sabu ya? Aku kayak bocorane sapa sing nggo mlebu mrene. Ya karuane tak laporne. Laisa kullu pinterin beneran. Tidak semua orang pinter itu bener. Betul nggak statement saya? Orang pinter yang nggak bener ada apa enggak? Oh malah banyak Pak Jare Pak. Yang merusak negeri ini orang goblok apa orang pinter? Ngono Pak jawabannya arek-arek. Yang menghabiskan duit negara ini orang goblok apa orang pinter? Iki padahal arek-arek gak tau sekolah lo iso jawab. Lo sampai negara perekonomian kolap bisa iki. Zaman tak kasih informasi ya, zaman gak tau nonton TV ya. Nonton TV ya kuatir nek beritamu dhewe. Perekonomian negeri ini sedang subhanallah. Nilai tukar rupiah terhadap dolar tembus 14.400 lebih. Coba, kowe kok gobek-gobek apa ndek duwe kowe kok mikir ngene-ngene barang. Yo ora kira arep tukar dolar arek ngene-ngene barang. Ndak usah gobek-gobek lah. Wis cukup batin ngono ae lho. Lah apa arek ngene-ngene barang.
Loh ini kalau sampai dolar tembus di atas 15.000, khawatir ada krisis ekonomi lagi loh. Subhanallah. Saya itu kalau lagi ke luar negeri ya. Guyu mau kok gawe enak. Gini-gini itu undangan ceramahnya tekan Hong Kong, Taiwan, Korea, Jepang. Subhanallah. Ya pancene gak tau nyekel HP dadi karo, Pak. Karo ya wis karo gak apa-apa lah, karo gak apa-apa. Jangankan potonganmu ya, wah aku dhewe iki lho heran. Jadi, wah aku yang kayak gini kok iso diundang ngaji ning Korea, ning Jepang, ning Taiwan, ning Hong Kong. Iki sing ngundangi goblok tapi aku. Tapi yo balak-baliki nyatane. Subhanallah, dan jamaahnya juga luar biasa. Kayak rata-rata jamaah di sana juga orang kita, TKI, TKW, konco-konco teman-teman yang kerja di sana. Kalau saya lagi ke Mekah ya, tempat umroh, tempat haji itu, tukar duit itu malu saya. Engko duit sak gebok oleh 3 lembar ngono tok. Oh wisin. Jadi martabat kita sebagai bangsa Indonesia malu. Awak dhewe nggo duit sak gebok lho. Nggowo diwadahi kresek. Mene dicolno oleh 4 lembar. Ya Allah. Nah, lagi sing ngentekno duit sampai hutang negara iku subhanallah. Cuma iki aku ya diomongi koncoku aku yo. Lah aku yo gak ero yo. Utange persise piro kan ndak ero. Aku diomongi koncoku. Utange negara Indonesia iki umpama kok dikongkon nyauri rakyate, setiap satu warga penduduk Indonesia itu nanggung hutang 13 juta rupiah. Jadi misalnya ibu-ibu meneh sampean kok nglairno procot yo. Nek bathuke anakmu ono tulisane min 13 juta ngono wisan. Lho iki yo gara-gara wong goblok apa wong pinter? Wong pinter sing gak bener apa maneh kaya sampean wis goblok gak bener pisan. Ajur. Ajur ya wis. Sampeyan nasib wis paling elek nang donya iki sampean. Wis goblok gak bener pisan. Mlebu penjara pisan. Lah sing sora maning penjara donya, penjara akhirat. Penjara donya wis kaya ngene lorone. Apa maneh meneh penjara, Nduk? Padahal loro nduk donya iki gak ana apa-apane dibanding loro nduk akhirat. Sampeyan di penjara ndek donya iki wis leworo ta? Nggih mboten? Ya pol gak iso ketemu bojo, gak iso ketemu anak, Masya Allah. Nemen kok. Iki sing nggih donya gorong nduk akhirat. Padha ya, enak nduk donya, gak ana apa-apane dibanding enak nduk akhirat. Loro nduk donya gak ana apa-apane dibanding loro nduk akhirat. Soale donya iki mek gambare akhirat, sampeyan tak kandhani. Donya iki gambare akhirat, donya iki gambare, akhirat iku asline. Gambar karo asline beda ta gak? Ya waduh bedane. Ana gambar sepur karo sepur asli. Oh, rupane yo mirip, bentuke mirip, modele mirip, tapi bobote yo seje. Junjungane yo seje. Antep gambare tak antep asline. Apik gambare tak apik asline. Larang gambare tak larang asline. Donya ki mek gambar. Dadi sampean aja kepencut karo gambar sampai lali asline. Gambar pesawat karo pesawat sing asli. Waduh bedane. Yo rupane yo mirip. Bentuke yo mirip, modele yo padha, tapi yo bobote yo seje. Nggih. Hoi. Gambare Luna Maya mbek Luna Maya sing asli. Taman cara dikon milih nu milih sing ndi? Ya areke gak gelem karo potonganmu. Jadi makanya Kanjeng Nabi Rasulullah kalau memberikan perbandingan antara dunia dengan akhirat, mad dunya illa karajulin adkhala asma'ahu fil yammi. Gak kira ngerti to. Makanya ya lali lapo tak waca barang dalil Arabe. Dunia ini kalau dibandingkan dengan akhirat itu perbandingannya seperti ada seorang laki-laki yang jarinya dicelupkan ke laut, drijine dicelupno ndek segara, mari ngono dibatek. Nah, bandingno akeh ndi banyu sing kari nduk segara karo banyu sing kanthil nduk driji. Akeh ndi?
sak gede-gedene driji, ana driji ning gedene sak cagak listrik. Cemplungno segara, celupno segara terus dibatek. Nah, banyu sing kanthil nduk driji iki donya, sing kari nduk segara, nah iku akhirat. Yo gak ono apa-apane dibandingno. Makane ya sak enak-enake donya, ngrasakno enak donya, iku bujuk. Goroh iku. Bujukan. Enak sing asli temenan nduk akhirat. Sak loro-loroe loro nduk donya, goroh iku. Loro bujukan, loro sing temen nduk akhirat. Tak kei gambaran, nek gak gambaran gak kira paham. Soalnya rapati cerdas sampean. Lho iya temen, enak nduk donya iki bujukan. Buktine yo, sak enak-enake ngrasakno enak nduk donya, iso keturun kok sampean. Ayo sampean ngrasakno apa sing paling enak nduk donya, lek sik tetep iso turu. Tapi lek nduk nggone akhirat meneh, saking enake, saking nikmate, sampai gak iso turu. Dadi nduk swarga meneh gak ono acara turu ya ono. Gak ono, saking enake, sampai gak iso turu. Lah, sak loro-loroe nduk donya, sampean ngrasakno loro sing paling loro digapuki polisi pas kaitan ketangkep iku lho. Sampai kukumu dicabut gawe tang barang to. Pas digepuki wong kampung iku lho. Iku lak loro to. Loro njaba jero, awak loro, rai melu loro, wisin konangan wong. Sorry ya, saya mengingatkan masa lalumu. Meskipun itu sebenarnya sudah kamu kubur dalam-dalam, tapi kan untuk taubat kan harus perlu sekali waktu. Ya Allah, aku lapo biyen kok koyo ngono. Ngono lho. Ini sak loro-loro yang ngrasakno loro ndek nggone donya, iku loro bujukan. Soale sik iso turu kok, sik iso keturon. Tapi nek nduk nggone akhirat iku loro asli. Saking lorone gak iso turu. Dadi nduk neraka gak ana wong turu. Nduk swarga ya gak ana wong turu. Nduk swarga gak ana wong turu saking enake, saking senenge. Nduk neraka gak ana wong turu saking susahe, saking lorone. Nanti gak iso ketemu kanca ngomong lho. Bro, aku ingin ketok sampean digapuki malaikat. Nduk nggone neraka. Ya apa rasane, Bro? Embuh aku keturun. Gak ana ngono iku. Nduk neraka keturun. Dadi sampean gak iso ate ngomong, ah, mlebu neraka ya wis sih. Apa-apa kaitane lara suwe-suwe lek adaptasi lah ya biasa. Oh, bathukmu amoh. Nduk neraka adaptasi. Loh. Buktine ngene lho, sampean tak kei bukti ya. Wong iku saking senenge ilang kok susah. Saking senenge gak iso turu, turu ilang, ngantuk ilang. Sampeyan misale ya wis kawangen karo bojo sampean. Wis sampean nduk kene misale ya 5 wulan apa setengah tahun, kawangen gak tau dibesuk. Pol kangene. Pas ngantuk meh nyosop-nyosop. Saking ngantuke beliyeng beliur. Lah kok mendadak bojo sampean teko. Kira-kira sampean ngantuke isek ta ilang. Ayo semangat. Sapa-apane yo semangat iso tangi kabeh ngono. Ya Allah, Dik, kok gak ngomong sih, Dik, sampean nek kakate mrene ngono. Ngomong ya apa sih, Mas? Lek hubungi sampean niku ya apa? Yo ilang ngantukmu, apa maneh bojomu mundak ketok wayu ngono. Ketok teko besok, ya Allah, alhamdulillah, tibake bojoku yo sik sayang ambek aku. Masih aku wis koyo ngene iki lho, tibake bojoku yo sik sayang. Saking senenge sampean ilang ngantuke, meneh nduk swarga gak ono wong ngantuk, gak ono wong turu. Nah, tak kei contoh maneh saking lorone saking susahe gak iso turu. Misale sampean ngantuk pol ngantuk berat. Lah omahe sampean kobong. Kira-kira sampean langsung cerekal ta? Ayo turu dhisik diluk ah. Mosok atene genine tutuk kene. Ya gosong sampean. Ya cerekal masih ngantuk kaya apa. Ini kan gambaran to. Lu ngekei gambaran lho kene ngene ngono-ngono ae ta. Ora usah angel-angel ngulangi wong ngene-ngene itu dalil. Tambah ra paham. Kayak contoh sing model ngene iki kok temen nak mikir dhek. Ya Allah, donya iki mek gambar. Berarti sing tak uber yang mono yamene sampai aku diuber-uber wong kampung. Iku aku mek nggodaki gambar.
Nah lapo gambar tak belani kerusuk-kerusuk bengi-bengi kaya ngono. Lho iki akeh lho wong kepencut karo donya lali akhirat. Iku jenenge kesengsem karo gambar lali asline. Wah akeh ngono iku, ana Joko ya. Sik gorong rabi, terus karo pamane iku disudono gambare arek wedok. Iki lho nak kapan kawinmu? Gak kawin-kawin kanca wis duwe anak kabeh. Iki lho paman duwe calon. Arek wayu bareng ditontok wayu gambare. Seneng. Ya Allah man, arek endi iki man? Niki nek arek cerdas sak ngono. Arek endi iki man? Omahe endi man? Anake sapa man? Sampeyan wis ketemu areke ta? Kapan aku ditemokno man? Kapan aku dipethokno arek iki man? Berusaha kepengin entuk asline, berusaha kepengin oleh asline. Lah nek arek gak cerdas, disudono iki lho. Kalau nono arek wedok wayu, saking senenge nonton gambare iki lho nganti gak mikir asline. Guyu nonton gambar. Wis seneng karo gambare tok wis seneng. Gambare suwek ditangisi. Iki jenenge wong sing kepencut karo gambar lali asline. Akeh lho. Iku wong kejeron jenenge. Kejeron lek mikir. Akeh lho kepencut karo donya lali akhirat. Makanya sampai sholat gak iso khusyuk gara-gara donya. Kejeron niku. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Hukuman sak petang tahun. Ya syarikallahu bidzal kok ngono. Allahu akbar padahal kasih tau gak tak terus no. Terlalu banyak yang tersentuh nanti. Terlalu mancep soalnya terlalu mancep. Uang kejeron. Makanya maksud saya gini, nikmati. Jadikan lembaga ini bagaikan taman bunga yang indah. Subhanallah, kalau zaman bisa seperti itu, wah ini luar biasa, ini perubahan yang didapat luar biasa, signifikan sekali. Kalau Anda bisa menjadikan ini sebagai betul-betul taman bunga yang indah. Jadi zaman wah ketemu karo sipir seneng, wah alhamdulillah foto artis. Kepala rutan kok teko, lakone teko. Seneng. Selamat pagi Bapak. Ora kok kepala rutan teko mrenang mrene ae. Ingat saudara-saudaraku sekalian, gak gelem mari gitu. Gini loh, pada dasarnya setiap orang itu punya kesalahan, punya kejelekan. Siapa sih yang nggak punya salah? Siapa yang nggak punya dosa? Jangan dikira kalau saya yang kasih nasihat ini lebih baik daripada Anda semua. Belum tentu. Mungkin kalau dalam pandangan manusia, mungkin Anwar Zaid lebih baik daripada sampean. Tapi siapa tahu di sisi Allah sampean jauh lebih jelek daripada saya. Tambah mantap. Bisa jadi Anda jauh lebih baik. Ngono lho. Lho sampeyan sekarang kan tingkat kemungkaran dan kemaksiatannya kan berkurang kok. Selama dikurung kan berkurang. Engkate nglakoni maksiat apa sampean? Ora arek wedok ya arang-arang. Kapan weruhmu? Padha lanange mentolo ah. Kemungkarannya jelas jauh berkurang. Subhanallah. Halo. Loh. Jadi nopo tingkat apa kesempatan untuk mendapatkan pahala zaman di sini itu besar loh. Apalagi zaman betul-betul meluangkan waktu untuk baca Al-Qur'an, untuk zikir, memperbanyak istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Terutama sing dosane ngentok-ngentok iku lho. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Nanti bangane zaman misah, misuh apa dengan misuh itu terus lantas sampean hukumannya diringankan. Tambah iso nemen. Tapi lek sampean gak istighfar, gak maca Quran subhanallah. Karena mohon maaf yang enggak punya dosa itu cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing gak duwe dosa iku mek Kanjeng Nabi. Wali ae iso duwe dosa, tapi dosa cilik.
Begitu sadar langsung tobat, langsung istighfar tanpa ditunda. Kalau kita yang namanya manusia, siapapun itu tempatnya salah. Kullu bani Adam khata'un. Semua manusia itu tempatnya salah, tempatnya dosa. Ibarat kata pepatah, tiada gading yang tak retak, tiada mawar yang tak berduri. Yo, ojo cie-cie. Dipikir ustadz nggak bisa beginian. Tak baleni rungokno. Tiada gading yang tak retak, tiada mawar yang tak berduri, tiada api yang tak berasap, dan tiada entut yang tak basin. Salah ya dek cie-cie barang. Lho kabeh wong yang duwe elek, sak api-apike wong mesti ana eleke, betul? Pasti itu. Ndak ada orang yang komplit kebaikannya itu ndak ada. Sempurna kebaikannya ndak ada kecuali Rasulullah. Pasti ada kekurangannya. Mesti. Allah kasih lambang. Di antara bentuk lambang itu ya postur tubuh manusia ini kan simbol betapa manusia ini nggak ada yang sempurna. Pasti ada kekurangannya. Ada plus minusnya itu ada. Di satu sisi baik tapi di sisi yang lain jelek. Pasti itu. Halo. Satu sisi dapat, sisi lain yang lain dia nggak dapat. Iki jenenge menungso ngono. Kadang ono wong lanang oleh gantenge, tapi liyane nggak oleh. Rupane enggak panteng tapi yo gak tahu gablek duit. Kerja apa gak tahu tepak. Dagang yo keliru, nyusui lo keliru. Coba-coba maklaran yo kebojok. Rupane kan tapi gak duwe rupane kan lumayan kena gawe pameran. Gawe sawang-sawangan. Ana wong lanang yo rupane yo gak bejaji. Yo rembes ngono. Jembure rada merongos. Tapi duitnya akeh, pinter golek duit. Duitnya akeh, cuma rupane elek. Lumayan kena gaya pesugihan. Ya wis ngono iku. Garek sing komplit iki ndak ono. Kandhane kadang ono wong lanang gedhe dukur, tapi gombong. Ya oleh ndlondenge tok iku. Ndlondeng dawa tapi melur ngono modele. Iso gulir-gulir njunjung beras 3 kilo iso goleng kok. Mlaku kena kipas angin iso njungkel. Padahal daukur gede. Ana wong lanang ku cilik ndik kunting metekel. Tapi kuat. Cilik. Ya cilik kunting tapi kuat. Lepo winter penekan. Celingkrik. Nek meneh gak gelem mudhun kok. Niku nang mudhun. Ngono ya saya gandul-gandul. Nyenengno model. Maksudnya meneh yo benakno genteng. Benakno anten gitu. Ya antene TV, ya antene dhewe. Dadi padahal wonge cilik. Artinya ndak ada yang komplit, sempurna api itu ndak ono. Allahumma sholli ala Muhammad. Mohon maaf, demikian pula perempuan. Satu sisi dapat tapi sisi yang lain dia nggak dapat. Wis ngono iku. Cek enake kon ngaji karo rokokan. Yo istirahat sik ta. Engko ae. Cek awet. Soale kon iso rokokan iku arang-arang. Gak ono sing nukokno gak iso tuku. Halo. Terus apa enggak? Terus yo rungokno. Ini bukti bahwa manusia nggak ada yang sempurna. Wong wedoke kadang yang ngono, oleh ayune tapi liyane gak oleh. Ono lho. Rupane ayu, cuma cerewete gak betahi. Ngomelan. Ngono iku, ana sing rupane ayu ya gak cerewet. Apa terus? Matur suwun. Iya. Jadi ndak ada yang sempurna itu ndak ada. Kadang wong wedok iku ya ayu, ya gak cerewet, ya gak ngomelan, ya gak bisu. Wayu, kan wis sip to iki, San. Wis ayu, gak ngomelan, gak cerewet, cuma loro-loron. Dilu-dilu ndandakno. Mosok digawe pisan nyontekno. Ya sing ngono iku, sing ngono. Ndak ono sing komplit itu ndak ono. Kadang mohon maaf, rupane gak ayu, yo sedengan. Sedengan, aku kate ngomong elek sungkan. Yo sedengan, tapi sehat, kuat ngono. Ya maksudnya ku rasa. Apa digotongi kabeh.
Prabote omah yo resik diusungi. Wonge rupane ora bejaji, tapi sehat. Rupane elek tapi sehat. Gak tau lara, saking sehate. Mungkin nek bledek murup kok. Sing lanang ya gobek-gobek kok. Iki bojoku wong ta logam iki. Lah ini urusan dohiriah, apalagi hubungan dengan Allah Subhanahu. Pasti kita banyak salah, pasti kita banyak dosa, maka kita disuruh banyak istighfar, disuruh banyak bertaubat. Rasulullah itu nggak punya dosa, nggak pernah salah, tapi Rasulullah pernah bersumpah, wallahi inni la astaghfirullah kulla yaumin aktsara min mi'ati marrah. Demi Allah, kata Rasulullah, aku istighfar memohon ampun kepada Allah tiap hari nggak pernah kurang 100 kali. Padahal Rasulullah nggak punya dosa, nggak pernah salah, tapi istighfarnya banyak sekali. Nah sing nduk garepku iki. Ate gak kenek maneh aku rene dikon gandeni ndasmu kok. Sampeyan ku takjak muhasabah, introspeksi gitu. Kita yang banyak salahnya, kita yang banyak dosanya, kita itu termasuk yang ngomong. Saya nggak merasa lebih baik dari Anda kok. Bisa jadi saya jauh lebih jahat, lebih jelek, lebih banyak dosanya daripada Anda. Soalnya dosa itu catetane sing nggawa malaikat. Anggitmu sing dosane akeh ndek kene, sing kono ki lan duwe dosa ngono. Kadang yo akeh kono. Sorry Pak, nyenengno ngene-ngene iki. Kapan seneng ngene gak wayang ngene iki. Ganti sangone gak yo wis. Aku ngomong wis ndok dinggon wis ngene iki. Ndak ngurus. Apalagi kita, harusnya istighfarnya lebih banyak lagi. Gitu loh. Hoi. Coba. Kenapa kita disuruh tobat? Karena kita banyak dosanya. Apa dampaknya kalau mau tobat? Apa akibatnya kalau nggak mau tobat? Allah kasih contoh, dua makhluk yang dulunya sama-sama penghuni surga. Satu manusia diwakili Adam alaihissalam. Satunya lagi iblis. Ini sama-sama penghuni surga. Sama-sama diperbolehkan menikmati fasilitas surga, tapi sama-sama melakukan kesalahan. Adam melakukan kesalahan, dilarang mendekati syajaratul khuldi, malah memetik, mengambil dan memakan buahnya. Karena kesalahan itu Nabi Adam diusir, dikeluarkan dari surga. Iblis juga melakukan kesalahan, melakukan tidak kriminal, diperintah sujud, hormat, tunduk kepada Nabi Adam, iblisnya nggak mau. Karena kesalahan itu iblis juga diusir dari surga. Sama-sama salah, sama-sama diusir dari surga. Bedanya Nabi Adam mau tobat, iblis nggak mau tobat. Karena Nabi Adam mau tobat, maka besok Nabi Adam selamanya akan tinggal di surga, kembali ke surga, selamanya tinggal di surga. Iblis nggak mau tobat, maka selamanya iblis nggak akan pernah bisa menginjakkan kakinya di surga lagi. Nah, dari dua contoh ini, Nabi Adam dan iblis, mari kita tanya pada diri kita sendiri-sendiri. Kita tanya pada diri kita masing-masing, kira-kira yang hadir di sini ini keturunan yang mana? Kalau mengaku sebagai keturunan Adam harus mencontoh Nabi Adam. Apa? Tobat. Kalau nggak mau mencontoh Nabi Adam, jangan ngaku keturunan Nabi Adam. Kalau nggak mau tobat, berarti lebih dekat dengan yang satu tadi. Siapa? Kan ngomong iblis kalau jok nyawang aku kon. Tak wes sisan. Ngomong iblis orang nyawang kene. Nyawang apa aku senang kon? Ya Allah, gitu loh. Nah, sekarang taubat itu ada yang diterima, ada yang enggak. Allahumma sholli ala Muhammad. Subhanallah. Sekali lagi, untuk bisa diterima taubatnya itu ada beberapa syarat. Ayo sama-sama ditirukan ngaji saya. Ngaji model Jawa. Sekali lagi saya lihat mayoritas yang datang ini Jawa, betul? Ya boleh, nduk kene terus malah dadi gibas yo ndaruh aku. Ya enggak pelecehan. Tanpa dilecehkan kamu sudah leceh kok. Ngapain melecehkan? Kamu itu tidak ada gunanya. Nggak usah dilecehkan, lu wis leceh.
Apa yang menuntut ya? Pencemaran nama baik. Namamu sing baik lho sing ndi? Kok dicemar kok tanpa dicemarkan ora tau baik namamu kok. Apa menuntut pencemaran nama baikmu di mana kok? Gak kalah yo gak ketangkep kowe. Ini pelajaran ndak gelem wis sih. Lah iki ayo tirokno ngajine model Jawa. Maneh ditirokno maneh. Cik tobaté diterima Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkanut taubati utawi pira-pira rukune tobat iku arbaatun ana papat. Al awwalu utawi kang kawitan iku al getunu getun. Sampane tak ge bahasa Arab tambah gak paham. Iki aku wis tak pikir kate ngomong ini. Saya itu sampaikan mana yang kira-kira bisa dipahami oleh sampean. Wong ngaji ki yo nontok sing diajak ngaji. Kalau saya ngaji di kalangan akademis, saya pakai bahasa intelek. Model ngadepi wong ceketer-ceketer model. Ya ora paham kok. Wis ngene iki. Dadi nek model wedhus pakanane ya suket. Dedek. Lek model manuk pakanane ya beras kroto ngono iku aja kliru. Wedhus dilolos semen. Ngono. Manuk ya lolon kroto, beras, manuk dilotek cagak listrik. Saya kasih ngaji materi ke sampean-sampean njukuk teko ihya, teko hikam, mendem potonganmu. Yo dikai ngaji model ngene-ngene iki. Sorry. Memang saya kasar, memang saya kasar, tapi saya kasar tidak bertujuan menyakitkan, saya bertujuan meyakinkan. Dene ono sing tersakiti, salah yang rungokno. Aja dirungokno. Gampang to ngono. Sabune ndak ono sing perih. Sabun opo ndak ono sing perih. Masih digelotro ndek awan ndak ono sing perih. Lah apa perih? Kulite bosok. Paham nggih? Oh, janji kulite waras. Oh, kena sabun sak pira enggak kira perih. Ati ku lek waras, dikek ngaji model ngene iki dayel dil. Alhamdulillah oleh tombo. Ngaji kenean orang muring, atine bosok iku. Bapak, aku ngomong wis ngene iki. Aku ngene iki, sorry Pak Kusnani, aku tak hiburan yoan ngene iki. Makane aku seneng ngadepi. Nomor 1 kudu getun, menyesal. Tidak ada taubat tanpa penyesalan. Iku yang garaya iku. Rata tak gak iku lek ngegake. Sing sebelah kene lak yo pengin yo. Padha-padha rokokane. Karo nek rata, enggak rata ya gak atik sisan kok ae. Ano ya masih kene-kene yo kepengin niku. Ingat, satu batang rokok sangat berharga bagi mereka. Apalagi perhatian, apalagi yang namanya penghormatan, apalagi yang namanya penghargaan. Saya yakin saudara-saudaraku yang ada di sini semuanya kepingin berubah jadi baik. Dan itu sudah terwujud, sudah terbukti bahwa nyatanya takjak ngaji 1,5 jam lebih masih terus. Ini artinya apa? Setannya udah mulai lenyap. Loh iya toh. Kalau kejahatan masih bersarang, ngerasakno dijak ngaji, krungu ngaji, weruh ngaji tok ilmu blenek. Iya ngono barang. Tapi alhamdulillah iki dijak ngaji wis mulai seneng. Taman kari terus noto bagusnya. Jadi yang pertama itu harus menyesal. Ya Allah, lapo aku biyen kok. Gara-gara
Iya sing sabu potonganmu. Ngono ae lho kok tak kepingini ya Allah lah apa sih aku ngono ae lho kok tak kepingini mek sak curut ngono tok. Mari ngono saiki akibate nyonyor koyo ngene ya Allah. Lah sarana paling praktis untuk menyesal ya di sini tempatnya. Wis manggon nduk kene nek sik gak getun. Wis siap-siap dadi intipe neraka. Wis ngono, wis manggon nduk kene nek sik gak getun. Patak warak itu lebih setan daripada setan yang asli itu. Wis manggon nduk kene nek sik gak getun. Wis nemen-nemene wong. Makanya sampeyan mestine harus bersyukur. Dipanggon nduk kene bersyukur. Artinya sarana untuk taubat itu sangat mudah. Dikai kemudahan karo Gusti Allah untuk jadi orang baik. Timbangane sing gak ketangkep iku. Sak lawase dadi penjahat, sak lawase nakal, sak lawase nglakoni dosa, selamanya dia melakukan kemungkaran, selamanya dia nggak bisa jadi orang baik sampai mati dia matinya suul khotimah, neraka selama-lamanya. No, saiki wis naudzubillah min dalik barang lho. Masuk kok. Pak Kusnan yang guyang-guyu. Lo bener lo ini, yang nggak ketangkep itu malah, wah, dia kemungkinan untuk tobatnya malah susah. Wah aman nih kok. Ngono selama masih aman, merasa masih aman, kejahatan itu terus meningkat karena dia merasa aman. Betul? Betul wong kulinamu biyen yo ngono iku. Makanya ambil hikmahnya, segala sesuatu itu pasti ada hikmahnya. Satu, menyesal. Lapo aku biyen kok ngono. Saiki sakno anakku, sekolahe apa? Belum lagi anakku wisin. Dipoyoki kanca-kancoe. Bapakmu nang ndi? Bapakmu. Maka saya harus membuktikan. Aku metu kudu dadi ustad. Sampeyan ku yo ustad maksudnya urusan sing ketat-ketat ngono. Ya Allah, ya Karim. Satu, harus menyesal. Nomor satu. Wes, tirono meneh. Wasani utawi kang kaping pindho iku almandeku mandek lampu merah. Yang kedua harus berhenti, stop. Ojo getun tok tapi gak gelem mandek, tau terus ndelorong. Ini ndak tobat iku. Tomat. Ngakune tobat kenyataane tomat. Ndek gone rutan tobat begitu keluar aja nggih. Eman jenengan eman niki wis dadi apik metu kambuh maneh. Eman. Mbok lek sampean ngene enak nduk kene gak ada kerja digawe mangan ngono ta. Mangan digawe negara ngono ah. Rokok ana sing ngekeki ngono. Saiki negarane bangkrut. Ya gara-gara wong gak tepak, cili-cilikane kaya sampean-sampean ngene iki. Ya Allah, yang kedua harus berhenti. Menyesal saja tanpa berhenti. Menyesal tok getun tok tapi gak gelem mandek. Duduk tobat iku. Karena kaene kudu mandek. Wes kate ditirono timbangane diguyu, waktune barang wis kate entek iki. Sampeyan aku durung salat asar yo, sampeyan yo durung salat asar kok yo. Lho Pak, ngajak jamaah Pak. Padahal sing seragam-seragame gorong karuan jamaah lho salat. Lah sing ngene wis ngajak jamaah lho, masyaallah. Ngene sapa sing gak kudu nangis, Bro. Subhanallah. Ya, jujur saya merasa kalah dengan jenengan. Begitu masuk langsung disambut tola al badru alaina. Ya Allah, aku iki nang penjara ta nang pesantren ya. Nah tibake penerbangane kupinge bolong sakmene. Iku biyen disumpeli paralon iku.
karepe tiru Cristiano Ronaldo, tiru bintang-bintang film. Lah emas sing digawe tindikan. Adek paralon. Lapo sing kuping api-api mbok rusak ngono iku. Semboh. Pancene yo, wah aku lek ngaji ndok penjara ndi mesti petuk makhluk aneh-aneh ngene mesti. Mesti ini. Ya inilah gambaran kehidupan ya kayak gini. Ini semuanya ada ilmunya. Jadi yang ketiga, wasalisu utawi kang kaping telu iku al janjiu janji, al gak baleni gak baleni. Sak karepku sih. Gak ada protes sing ceramah aku ta sampean. Ceramah aku lah apa protes. Yang ketiga, berjanji untuk tidak mengulangi. Jadi diingat-ingat dulu ya. Tiga ini diingat-ingat. Yang pertama apa tadi? Getun. Yang kedua, mandek. Yang ketiga, janji tidak mengulangi. Udah, tiga ini diingat-ingat dulu. Yang pertama menyesal. Yang kedua, berhenti. Yang ketiga, berjanji untuk tidak mengulangi. Ini berkaitan dengan tiga dimensi waktu. Manusia hidup ini pasti mengalami tiga waktu, tiga masa. Yang pertama namanya masa lalu. Nah, sama yang ngarani yang bien. Kalau dalam bahasa saya ya first time. Menengo ta. Urusannya dewe-dewe iki. Setiap manusia pasti punya masa lalu, betul? Nah, yang kedua masa kini. Sekarang, sama ngarani ya saiki ngono ae. Nah kalau dalam bahasa saya present time. Nah, sampean melok guyu ngerti ta? Gak ngerti wong. Nek lagi setap ini gurung ngerti sih an. Setap soalnya gurung ngerti sih an. Setap kok. Apa mana sing tepuk tangan ini tambah. Tambah nemen. Gak ada melu guyu. Saman garapane kok ae kari-kari. Ya kapan-kapan gaya acara dhewe. Yang ketiga, masa depan. Saya yakin Anda semua punya masa depan. Setiap manusia punya masa depan. Masa depan itu sumben gitu. Kalau bahasa saya ya next time. Iki tak sampai no arang-arang yo sampean cek rada ana pengalamane ngono lho. Lah ini hubungannya apa? Coba, ada kaitannya loh. Menyesal, berhenti, berjanji tidak mengulangi dengan masa lalu, masa kini, masa depan. Diterangkan apa enggak? Diterangno ta gak? Kapan? Wani piro? Gini. Ya wes nek pira-pira wani. Sekawa aku kadung gelem aku iki. Soalnya aku kepingin ya setidaknya mudah-mudahan semuanya bisa menjadi baik gitu. Tapi ya mohon maaf banget dengan bahasa gurauan saya, dengan bahasa candaan saya seperti ini. Mohon maaf banget. Ya, emang saya kepingin tidak ada perbedaan di antara kita. Jangan berarti kalau wah kita sudah dipanggil ustadz kita harus jaim, jaga image, macam-macam. Kalau saya enggak. Saya lebih senang membaur dengan kroco-kroco model ini. Ngunai. Ada lagi mbina no lapas sih serbane tawa. Nggak usah model ngono-ngonoan. Biasa-biasa aja. Lho aku lho ceramah nang Korea nang Jepang wis ngene iki nang Hongkong wis ngene iki. Enggak wis aku kon udeng-udengan. Tas besak kepel-kepel. Ndak iso. Aku yo ngene iki. Saya adalah saya. Ya seperti ini. Seneng karepmu gak seneng jadi tontok jadi rungokno. Ngono nek aku. Ya jelas ono sing gak seneng jelas ono. Tapi insyaallah sik tetep akeh sing seneng. Ya buktine yo sampe saiki wis warise polok. Ngene. Yo. Promosi no penjara iki. Ya gak ono gaene, Bro. Aku misalnya ngaji ndok kene promosi aku luwih gendeng timbang sampean aku. Lapo. Nyantai ae. Apa hubungannya?
menyesal, berhenti, berjanji tidak mengulangi dengan masa lalu, masa kini, masa depan. Pertama, berkaitan dengan masa lalu. Setiap orang punya masa lalu, betul? Masa lalumu kelam, masa lalumu hitam, remeng-remeng. Nah, berkaitan dengan masa lalu, kita nggak bisa berbuat apa-apa dengan masa lalu kita. Masanya udah lewat. Kate dikapakno wis keliwat. Sopo sing iso balik ning masa lalu? Doraemon. Ya iku tok sing iso. Ngomong gorong dibantah, iku kate bantah iku. Makanya tak disii. Itu kan hanya film fiksi. Kita kembali ke masa lalu, saya yakin jenengan pun pernah berandai-andai seperti itu. Andaikan saya kembali ke masa lalu, saya akan jadi orang baik. Saya akan melakukan amal-amal yang manfaat. Saya tidak akan meresahkan masyarakat. Sayangnya kita nggak bisa kembali ke masa lalu. Saya yakin Anda semua kepingin menghapus masa lalu Anda, betul? Tapi kita nggak bisa kan kembali ke masa lalu. Maka yang bisa kita lakukan apa? Menyesal. Jadi masa lalu yang jelek, masa lalu yang kelam, masa lalu yang hitam, kita harus menyesali semua kejelekan, semua kejahatan yang kita berbuat di masa lalu. Satu. Iki kepala rutan orang ngira iso nerangno model ngene iki ra ngira iso. Hak kira iso. Ya sampai kepala balai pemasyarakatan ke Surabaya yo gak kira iso ngene, gak kira iso. Mbok wis bintang 2 yang tetep gak iso. Duwe melati loro yang tetep gak iso. Pemanas yang melati ini lagi situ. Lagi tambah lagi seret. Yang kedua, makanya enak ngaji karo aku ke enak. Wis kabeh bareng, semuanya derajatnya sama. Jadi yang pakai seragam, yang pegang mic, yang bagian penerbang, yang bagian pendengar, yang tukang syuting, wis pokoke kabeh padha rata semua. Enggak ada dibeda-bedakno. Sangingane bedane kono ana suguhane nggonmu gak ono ngono tok. Makanya lihat, zaman lihat tadi, saya disuguhi tadi, apakah kopinya saya minum? Apakah tehnya saya minum? Apakah airnya saya minum? Apakah buahnya saya makan? Karena saya merasa saya sama dengan jenengan semua. Makanya aku ono sing ngandum rokok gak seneng blas aku mau. Nanti mau wong mau. Wong aku lu ngomong ket mau gak ngombe gak apa. Saya menghargai jenengan semua. Gitu loh. Ya engko ya tetep tak ombe rek engko. Ya engko ya menghargai disuguhi mosok gak diombe. Ngono. Engko tapi karena Anda enggak makan saya enggak. Gitu loh. Karena saya merasa saya dengan Anda sama. Enggak mari mangan iki mau. Mau mari mangan enggak, besok baru puasa Tarwiyah Arafah. Sekarang masih tanggal 7 ya. Terus sedikit lagi masa kini yang sekarang kita alami. Nah, kita harus berhenti. Setelah kita menyesali masa lalu yang jelek, masa lalu yang kelam, maka masa kini kita harus stop, kita harus berhenti dari semua kejahatan, berhenti dari semua kemungkaran, berhenti dari semua kezaliman, berhenti dari semua dosa. Kemudian yang ketiga, masa depan. Saudara-saudaraku, berkaitan dengan masa depan, kita nggak tahu apa-apa tentang masa depan kita. Ayo, siapa yang tahu tentang masa depannya? Mau jadi apa? Mau bagaimana? Yang seragam pun nggak tahu masa depannya. Nggak tahu masa depannya. Bisa jadi lama-lama, bisa jadi ya, nggak ndongakno aku. Nggak ndongakno. Lho iso-iso moro-moro jadi tersangka. Loh, kadang-kadang beliau nggak ikut melakukan apa-apa, tapi anak buah yang nggak tepat akhirnya kesangkut. Menghukum saiki model ngono. Loh, kurang apa para pejabat negeri ini? Sing menteri agama, sing macam-macam kabeh lak. Nggih napa mboten? Yang sudah jenderal bintang 3
Iso mlebu penjara. Apa maneh melati loro? Apa maneh seleret? Loh, ini kan gambaran di dunia kan? Demikian pula di akhirat nanti. Jangan dikira kalau udah punya gelar al-mukarram, al-ustad, tukang ceramah, terus dijamin surga. Enak banget. Sama sekali nggak jaminan. Apa maneh potonganmu? Nah, kita nggak tahu tentang masa depan kita. Mohon maaf banget. Jangankan masa depan yang 10 tahun lagi, jangankan setahun lagi, jangankan sebulan lagi, jangankan seminggu lagi, besok kita masih ada di dunia ini atau tidak, nggak ada yang tahu. Betul? Kita nggak tahu masa depan kita. Saiki sampean sehat-sehat, sebulan lagi sampean meninggal kan nggak tahu. Demikian pula Pak Husnan. Ya Pak nanti barang. Sekarang masih sehat, ganteng, gagah. Besok apa masih ganteng, apa masih gagah kan ndak aruh. Misalnya tempat kejeblosan kompor dor. Tukang syuting. Saiki sendengke aku ngintip aku. Engko jam 6:30 mati karo. Mati lampu maksudnya. Demikian pula saya. Sekarang saya masih kasih ceramah di sini. Nah terus matiku 90 tahun mana? Yo karo. Masa karepku sih. Nah, makanya sampeyan pengen enak dadi yo tukang ceramah. Nah, tapi yo ngaji yo dhisik. Nah, karena kita nggak tahu apa-apa tentang masa depan kita, baik atau enggak di akhir hayat kita nanti, kita nggak tahu, nggak ada jaminannya. Maka kita harus berjanji untuk tidak mengulangi maksiat. Kalau berjanji tidak mengulangi maksiat, otomatis bertekad melakukan taat. Paham nggih? Orang itu kalau sudah punya janji tidak akan melakukan maksiat, bertekad melakukan taat, meskipun andaikan usianya tinggal pendek, ini sama Allah dikasih pahala banyak, seakan-akan usianya panjang, dia melakukan ibadah pahalanya banyak. Niyatul mukmin khairun min amali. Niat kebaikan seorang mukmin itu jauh lebih baik daripada amalnya. Dan ingat, sebanyak apapun dosa, sebanyak apapun kesalahan, asal kita mau taubatan nasuha, diampuni sama Allah. Karena innallaha ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Masih dosamu sondo langit, seake-ake dosamu, asal taubatan nasuha, pasti diampuni sama Allah. Bagi Allah, banyaknya dosamu itu tidak penting bagi Allah. Yang penting adalah taubatmu. Meskipun dosamu tumpuk-tumpuk, molimoy khatam balak-balik. Oh, seratrimo 6. Pokok sampeyan semua mau taubatan nasuha, pasti diampuni sama Allah. Bahkan bisa-bisa ndak usah mampir ke penjara neraka akhirat, ndak usah, langsung ke surga. Asal taubatan nasuha, gitu loh. Loh katanya kalau banyak dosanya dihukum dulu di neraka, baru dientas dimasukkan ke surga. Mohon maaf, membersihkan dosa nggak harus di akhirat, membersihkan dosa nggak harus di neraka. Ngresiki dosa ngenteni no akhirat no neraka, kesuwen le. Suwen, bersihkan aja di dunia. Caranya taubatan nasuha. Padha karo HP lho, sakake-ake data opo ae, kadang-kadang ribuan data. Begitu kena deal, entek datane. 0. Dosamu sak piro akeh, di deal 0, entek dosamu. Paham nggih? Wes, ya wes paham. Saya kurang. Ya. Mengajukan permohonan dengan Pak Kusnan untuk kapan-kapan bisa menghadirkan saya lagi. Ngono soalnya nek potonganmu katanya nekano dhewe gak kira gablek duit. Ya ndak ada waktu, artinya ndak ada kesempatannya. Sampean iso ya ditekani ngene iki. Makane subhanallah, mudah-mudahan yang saya sampaikan ini bisa menambah wawasan panjenengan semua.
bisa memberikan motivasi dan spirit kepada panjenengan semua untuk menjadi lebih baik. Kenapa bahasa saya lebih baik? Karena saya yakin jenengan semua sekarang di sini sudah baik. Cuma tentu kita kepingin lebih baik dan lebih baik terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, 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 ya Allah. Mari sama-sama. Ya Allah, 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 ya Allah. Sama sekalian, dengan menyebut, berzikir, mengagungkan asma Allah, mari sama-sama kita merasa sebagai hamba Allah yang banyak zalimnya, banyak dosanya. Kita menundukkan kepala, kita menyatukan hati kita sambungkan kepada Allah. Mudah-mudahan semua kesalahan, dosa yang kita perbuat di masa lalu mendapatkan maghfirah, dapat ampunan dari Allah SWT. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan untuk bisa istiqomah menjadi orang baik, bertambah baik dan bertambah baik, mendapatkan keberkahan dalam hidup, mendapatkan keselamatan dunia akhirat. Ya Allah, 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 ya Allah. Sekali lagi sama-sama. Ya Allah, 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 ya Allah. Saudara-saudaraku, Allah sangat dekat dengan kita. Dialah Allah yang menghadirkan kita di dunia ini, yang maha agung dengan segala karunia-Nya. Walaupun Allah tahu kita sering mengkhianatinya, tapi Allah tidak pernah berhenti melimpahkan nikmat-Nya. Walaupun Allah maha tahu kita sering mengingkarinya, tapi bukankah pertemuan ini Allah juga yang menentukan? Saudara-saudaraku, marilah sejenak kita tafakkur tentang perjalanan hidup yang telah kita jalani selama ini. Hari berganti hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun. Berarti kian dekat saat kepulangan kita. Mau tidak mau, hidup kita akan berakhir. Dunia hanyalah mampir sebentar saja. Sudah banyak orang-orang yang sebelum kita kini sudah menjadi tulang belulang. Dunia hanya tempat pertinggahan sementara. Dunia adalah ladang kita beramal. Dunia adalah tempat mencari bekal pulang. Saudaraku, banyak di antara kita yang tidak mengenal arti hidup. Tiap hari memburu dunia, padahal semua tidak ada yang akan dibawa kecuali amal-amal kita. Mungkin ada di antara kita yang masih lama,
Tapi mungkin ada di antara kita yang pertemuan ini merupakan pertemuan yang terakhir. Mungkin nanti malam malaikat maut sudah datang menjemput dan kita harus siap. Saudaraku, bekal apakah yang sudah kita siapkan untuk pulang? Mata kita berlumur dosa, telinga bergelimang dosa, kata-kata kita banyak melukai hati, jarang menyebut nama Allah dengan ikhlas. Pikiran kita penuh kekotoran, tubuh kita kadang kita penuhi dengan perbuatan haram. Yang kita makan banyak yang haram. Hati kita penuh kesombongan. Amal kita banyak yang ria, ingin dipuji orang. Kepada orang tua kita sering menyakiti dan durhaka. Kepada orang-orang yang lemah kita sering berbuat zalim. Lalu mana yang akan kita jadikan bekal kepulangan kita? Sholat kita amat jarang bisa khusyuk. Sedekah hanya sisa uang, itu pun sangat kecil nilainya. Menolong orang kita tidak pernah. Sungguh, andaikan amal kita ditimbang yang baik dengan yang buruk, tentu kita sadar dan kita tahu betapa sedikitnya amal baik kita. Saudaraku, ya Allah, andai kata kain kafan besok membungkus tubuh kita, sudah habis kesempatan kita untuk beramal. Kening kita tidak akan lagi bisa bersujud. Andai tubuh kita sudah terbujur kaku, tidak ada lagi sholat, tidak ada lagi nikmatnya tahajud. Andai mata kita sudah terpejam selama-lamanya, kita tidak akan pernah bisa membaca Al-Quran, tidak bisa menatap dengan penuh kasih sayang. Andai lidah kita sudah kaku membeku, lisan tidak akan lagi bisa menyebut nama Allah. Tidak ada lagi keindahan berzikir, memuji Allah. Kaki kita tidak bisa melangkah ke tempat kebaikan. Tangan kita sudah kaku, tidak akan bisa menolong orang. Andai kita sudah menjadi mayat, tidak ada lagi yang bisa kita lakukan. Mengapa kita menyia-nyiakan kesempatan hidup ini dengan maksiat, maksiat, dan maksiat? Di akhirat nanti, kita akan dimintai pertanggungjawaban tentang semua yang kita lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita akan dimintai pertanggungjawaban. Setiap orang yang kita zalimi akan menuntut kepada Allah. Mungkin pahala kita yang cuma sedikit harus kita gunakan untuk membayar kepada orang-orang yang kita zalimi. Berapa banyak fitnah yang tersebar dari mulut kita, berapa banyak orang-orang yang terluka perasaannya karena perilaku kita. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullah wa na'udzubika minasyarri kullah. Ya man biyadihil khairu kulluh. Ya Allah, wahai yang maha menatap, wahai yang maha agung, inilah kami hamba-hambamu yang berlumur dosa, ya Allah, yang tak tahu diri, yang mengkhianati nikmat-nikmat darimu. Ya Allah, bukankah pertemuan ini Engkau yang menakdirkan? Jadikan pertemuan ini pertemuan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Andaikan hati kami kotor karena banyak dosa, ampuni sebanyak apapun dosa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala salah khilaf saya Anwar Zahid yang dhaif, saya Anwar Zahid yang bodoh, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan pertemuan kita sore hari ini dibarokai dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على محمد قدم
جميعها ببركة النور شافعنا ببركة النور شافعنا جود وفضل علينا جود وفضل علينا طابت بذكر مشاربنا وكم من أهل علينا كان وكم من أهل علينا